Ja, die bei die Anlegestelle, gell? Die dät dann genau do hergeh. Man könnt jo aber aa, wart emol. Jetzt, wenn mer do hergingen. Ja, was sagst du dazu? Ja, wart emol, jetzt flieg ich hinter. Na, blöde Rennerei. Denn Fliegen is schöner. Do schau her. Ja, der muss los is, oder? Das passt perfekt. Jetzt muss ich das grad aktivieren gehen. Das Luder. Ja, der Krampf da, ha? Weg damit. Den falschen Baum da. Was wird das? Scheiße, das muss ich bezahlen. Der Damage. Da muss ich nicht schön. So, hätt schon gemeint. Industrial Fan, ja, den haben wir nicht. Ja, is ja wurscht. Allerdings muss ich wieder, ja, fleißig rumgehen. Scheiße. Ja, was sagt der Mann? Pass auf. Gaslampen. Ja, Buam, is eh grad blau, gell? Wobei, im Grunde möcht ich eh noch nicht anfangen, gell? Jetzt könnt ich aber, wart einmal. Ich könnt da schnell in die Mine schauen, gell? Ich brauch noch Steine. Spätestens drüben beim Hafen. Und dann könnt ich mir bereits schon mal ein Ding anlegen, gell? Ein Teleporter. Ja, was sagt er? Es ruckelt. Da schau, das is das Schiff. Mal wetten. Nein, wart einmal. Moos. Der Herr Dr. Pickstone. Wirf en eini da. Detritus. Ja, den wollt ich aa noch verbrotten. Pass auf. Dächer, brauch ich gar nicht, oder? Aber Holz brauch ich eh drum in der Mine. Und an Teleporter brauch ich. Nein, wart einmal, einen brauch ich. Wart einmal, in der Mine. Ja, sind die meine Extraktoren brauche, gell? Nicht, dass ich wieder keinen dabei hab. Es ruckelt hier. Da schau hin. Dieses depperte Schiff. Pass auf, was haben wir da? Steinmine. Dann schreiben wir da Hafen. Wird das. Ja, könnte das sein, dass ich das ein bissel höher machen muss? Warte mal. Könnte sein, gell? Warte mal. Ja, was sagt er? Her damit. Nein. Woher? Ja, jetzt ruckelt er nimmer, oder? Kann das sein? Ja, der wird das. Der Hafen ist aktiv. Aber den bau ich noch nicht. Moment, Herr Teleporter. Den stellen wir mal provisorisch. Stellen wir da her. Geht das? Pass auf. Geht schon, geht das? Da komm ich dann bei der Steinmine raus. Ja gut. Mir ist ja das wurscht. Aber, wenn wir grad bei der Steinmine sind, da wollt ich hin. Ich brauch nämlich Steine, gell? Oh. Es ruckelt tatsächlich, gell? Scheiße. Warte mal. Daran könnte man das ein bissel anpassen. Was sagt er? Keine Steintreppen? Na, Holztreppen, moan ich. Scheiße. Ja, mach e paar. Ich brauch nämlich die Dinger. Wie viel kriegen do? One. Dann werd ich nämlich das e bissel abstufen. Scheiße, mir die alle zwo nimmer. Wart einmal, jetzt mal ausprobieren. Ja, und jetzt? Der Strom ausgefallen. Ja, ja, was sagst du denn jetzt, ha? Schaut aus wie e Peng. Wobei, man kann losen, oder? Oder nicht? Vielleicht e bissel viel Aufwand, ha? In der Mine. Und do noch. Na ja, besser schaut's schon aus, oder? Tät ich sagen. Is halt grad e bissel aufwendiger. Aber eigentlich bin ich wegen de Steiner da. Pass auf, da hab ich hintergraben. Da genauso. Steine brauch ich. Und zwar am besten die da. Wobei, die Mauer muss eh raus. Ja, en Haufen Limestone, gell? Und Bedrock. Aber kein normaler Felsen. Nur e bissel was. Okay, hat er gesagt. Was hammer dann do? Zumache. Ja, do hinten kann ich dann zubauen geh. Oh. Do spawnen se. Die Kreaturen der Nacht. Wie schaut der drin aus, hä? Stein brauch ich. Hammer do unten was? Nur, oder? Aha, do hab ich aber aa schon mal gegraben. So wie's do ausschaut. Do hab ich schon mal Unwesen getrieben. Ja, lauter Bedrock. Magnetite, brauch ich grad net. So, was sagt dann do? Oh. Do war ich schon ziemlich weit unten. Ja, do schon eine Sau. Kommt die do her? Ja, wer is das do?